ကဲကောင်းကြီးတို့ရေဒီနေ့ကတော့တောထဲမှာရှိတဲ့လူမနေတဲ့အိမ်တွေကိုသွားရောက်ပြီးတော့ဆက်စုတဲ့သူတွေကြုံတွေ့ရမယ်ထိတ်လန့်ပေါ်ရာဗီဒီယိုတွေအပါအဝင်တခြားပလောလောကဝိညာဉ်ဗီဒီယိုတွေကိုစူးစီးထားပါတယ်တကယ်လို့သင်ကကြောက်တတ်တဲ့သူဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုဒီဗီဒီယိုကိုတယောက်တည်းမကြည့်ပါနဲ့ရှင်ဗီဒီယိုလေးမစခင်ကျမတို့ရဲ့ channel လေးကို subscribe မလုပ်သေးဘူးဆိုလို့ရှိရင် subscribe လေးလုပ်ပေးဖို့နဲ့ channel ရဲ့ဗီဒီယိုလေးကြည့်ရခါမှာလည်းဘူပြန်လေးခံပြီးကြည့်ပေးဖို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ရှင် In the afternoon, a mechanic in တေဆုံးပြီးနောက်မှာမှသူ့ရဲ့ကားကိုပြုပြင်ဖို့ workshop ကိုရောက်လာခဲ့တယ်ဟာအဲ့ဒါဆိုရင်မတာကကားလာပြင်တာပေါ့အဲ့လိုလားဟာယုံ အဲ့လိုအခြေအနေပဲအဲ့လို his အခြေအနေပဲ garage was seen talking to something he couldn't see. Garcia, the owner of a repair shop, encountered a strange phenomenon while he was at home one day. At around 2:45 in the afternoon, Garcia looks out the window and he saw a mechanic Juan was doing something strangely in the workshop. အော်သူက CCTV ကနေ Garcia watched စကားပြောနေတဲ့လူကိုမြင်တယ်ဒါပေမဲ့သူကတယောက်တည်းစကားပြောနေတာအဲ့လို gesturing to something. သူ့ရဲ့အလုပ်သမားတယောက်တည်းပဲစကားပြောနေအောင်တော့မြင်တယ်အားကြောင့်မလို့ Garcia ကော called လန်းကြီးလိုက်တာ Juan to inquire about his behavior. After that, he encountered something like this. ¿Aló? Oye, disculpa, pero ¿con quién está hablando? ဖုန်းဆက်ပြီးပါမေးလိုက်သေးတာကို pasando el presupuesto y explicándole el tema de la gente que tuvo anoche en la carretera. ဟာယုံ Se me está dando el presupuesto, le estoy Oye. explicándole lo que le estoy diciendo. အဲ့ဒါဆိုရင်သူတယောက်တည်းပဲမြင်ရပြီကျန်တဲ့လူတွေကမမြင်ရဘူးအဲ့လိုမျိုး Oye, cálmate, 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 cálmate. Quiero un caldo. မြန်မာယူဆိုအဲ့ဒါ Pero, ကန်နေ oye, နေတာပဲ escúchame un poquito. ¿Tú me estás hablando del accidente de anoche? Claro, Juan, me estáis huellando, ¿cierto? luego te estoy tocando aquí, pues. အော်ယောယော Oye, ¿podéis subir? ¿Sabes qué? Oye, es que no estáis hablando con nadie, viejo. အိုးတကယ်လို့ပြောရ No တော့သူက estás လည်း hablando con nadie, Juan, y ayer los que chocaron murieron todos. Juan, no estás con nadie, sube y ven a ver las cámaras, tengo todo grabado. ယောမနှုတ်ပါနဲ့ Viejo, sube, vente al tiro, vente al tiro, vente al tiro. No estás con nadie, Juan. ကိုရီးယားဆိုတော့မှုံနေအောင်ပြေးတော့မှာဗျာမဲ့သူကပြောနေလို့ရှိသေးတယ် Tengo grabado, vente por favor, vente. No, esta weá es... Juan said that he was talking to a customer named Carlos about repairing a car that was pretty damaged. Garcia was quite shocked after hearing the name. No, está hablando solo. Garcia heard a news early in the morning that there had been a car accident in the city of Puerto Montt, Chile last night, and all the people on the car was died because of extreme. Not long after that, a wrecked car came to his repair shop, and when he asked the owner's name, Garcia heard the name Mr. Carlos. Juan talks to something invisible and claims that there was actually a man named Carlos in front of him. Garcia warned the mechanic Juan and told him to come home. Even though the man named Carlos died, Garcia thought that he came here with his car as a spirit, but Carlos didn't know that he died in a car accident yesterday. Oh my god David and his friend were returning နာမည်ကြီးဘက်ကရီလန်ကနေမြင်ခဲ့တဲ့လူထူးဆန်းနဲ့ home one day from a famous haunted road called Buck's Grave in South Carolina. After driving for several hours, when they reached the road in the deep forest, they saw a strange person walking with a flashlight. What ဓမီအောင်တဲ့လူလိုပဲပြောကိုကဓမီအောင်ပဲမြင် What are you supposed to do? Ain't nobody supposed to be out here. Oh, that just walk in the woods. ယောတော်ရဲဝင် They သွားတယ် don't ဗျာ know what this man is doing in the middle of the forest at the night with a flashlight. A few minutes later, as they was preparing to leave the light, something terrible like this happened. This ain't even what ဘူး we ဆွေ supposed မျိုးကလည်းတော်ဆက်စုတာနော် Dude, I couldn't hear or see anything out there. It's so pitch black. Damn. ဟိုယော Dude, go, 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 go. Dude. ကြီးဟဲ့လက်ကြီး ယောကြီး That is why I shouldn't visit to a ဒီလိုအရာတွေကြောင့်မလို့စွန့်ပစ်ထားတဲ့ဈေးရုံတွေကိုသွားပြီးတော့မလဲသင့်ပါဘူးတဲ့လဲတဲ့လူတွေကလည်းဘာလို့ညကြမှာသွားလဲကြတာတော့စိတ်ဆင်းရဲတာ A TikTok user named Natalia posted such a strange video one day. Natalia and her friend's family visited an abandoned mental hospital in Brazil one day. သွားလေအောင်စိတ်ထဲ This မှာရှင်း hospital သွား has လေအောင် been နော် abandoned for more than 30 years, and the hospital was suddenly closed after 20 patients died.
One of the two buildings in the hospital is a place where people often encounter terrifying hauntings, and they explored the place. The second floor of the first building is famous as a haunted place, and most people call it the Pink Wing. Pink Wing. A place called the Pink Wing was a place that cared for children's mental health, and it was also the place with the highest number of deaths in the hospital. အာယောဒီကောင်เนี่ยအဲ့ဒါတီးပြီးမှသွားလားမသိဘဲနဲ့ Natalia သွား and her friends သိပြီ visited ဆိုသွား the တာ Pink ပေါ့ Wing on တဲ the 6တဲ့ second ပိုင်းနာမည်ကြီး floor လို့လည်းသွား and တာ started ပေါ့ to encounter something like this. After hearing the sound of things falling from one of the rooms, they suddenly panicked. မိန်းကလေးတွေရောနော် တို့နိုင်ငံမင်းကလေးတွေကဇားနေ After exploring the rooms on the second floor of the haunted Pink Wing, they went back outside to look around the building again. After that, they saw something like this. Ficava tipo real presaço. The camera suddenly Yo, caught the Mama, three yo, boys yo. watching from the second floor of the နှစ်ယောက် hospital. နော်3ယောက်ဟာ When they searched the second floor, Oh, di ba didn't tama find taya? these boys. Oh, But di ba yo, tama? yo, But yo. how The many children who out died in this hospital, or if Oh, it was yo. something that tried to haunt အဲ့ them. မဟုတ်ဘူး After ပုံနေ watching လူ the တွေ video ဘာလို့အဲ့လိုမျိုးလားမ again, သိ they ဘူး said ဖြ they င်းဖြင်း were နေ all နေတော့ shocked. မပြောတတ် မြင်လိုက်ဘူးလားကွာငါဆိုရင်မြင်လောက်တယ် Kabowski and his friends go ဟဲ့ တော်တဲ့ကအိမ်ပြက်တွေမှာတဲ့ဒီလိုအရာတွေတွေ့ရင်ဝင်းနိုင်တဲ့မြဝေးဝေးနေပါ ငေါနဲ့လည်းတော့ရှာလိုက်နော် camping in an abandoned forest in Poland one day. သူကကမ်ထွက်တာသူက As soon as they entered the forest, they found some abandoned houses and went in to explore. After Dwa that, biết thì they ấy là found bộ a phận stall, làm từ and nó. when they explored Biết it, gì ba? they quickly left because of the things they saw in it. ဟုတ်ရပါရော Zajebiście. Nie, dobra, już. အာကြီးဟာ Before evening, they camped by a stream near the village, and at sunset, they decided to return home through the village. After they came back to the stall house, they began to encounter like this. Someone's coat was ဒီကောင်เนี่ยညညမှာကိုလာတာနော်ငါအဲ့ဒါတွေ hanging မ by the ကြိုက် door, တာ and လို့ a reaper knife that they had seen in the afternoon was suddenly missing. အာယောဒါကလည်းပြောင်းနေသွားပြီဗောငါကောင်နေ After that, they encountered these terrible things. ဟဲ့ဟဲ့ဟဲ့ဘိုင် A man with long hair fell from the top of the stall, and when they saw this, they ran away in a အာ panic. ယော ခေါင်းကြီး ဟဲ့လားသူရောင်မြင်လိုက်ဘိုင်မျိုး ခေါင်းကြီးလိုမျိုးကြီး Kelvin and his friend Robert visit a ဒီလိုရတဲ့ရောင်းလို့တော့အုပ်ထဲကအိမ်ပြက်တွေကိုသွားမဆက်စုပါဟာနောက်ထပ်တစ်ယောက်သွားပြီးဆက်စုတဲ့ကောင်နေကေဗင် forest နဲ့ in ရောဘတ် Georgia အို where ကေ there are old houses left over from the war. စစ်တော်တွ This င်း is တော့ a ကြံ place ခဲ့ where တဲ့အိမ် strange things happen because it is less crowded. Newer than that. Here is put together with After looking inside the house, the two of them found some items at the bottom of the house and tried to continue searching. already သွားတာ oh, and it's After We were that, talking like- they heard such Hey, strange Mama, footsteps brother. coming from the house, and both of them were startled. what is that? After that, when they searched for the sound, couldn't find anything. ပြောနေဆရာကြီး After they နော် decided to goကြောက်လည်း home, မကြောက်တော့ဘူး they started hearing this kind of sound from the house. So I hope you guys have ကဲခေါင်းကြီးတို့ရေဒီနေ့ဗီဒီယိုလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲခုဒီထဲမှာပါတဲ့ဗီဒီယိုတွေကို TikTok မှာရှိတဲ့ဒီအကောင့်ကနေမှ reaction လုပ်ထားခြင်းမှဖြစ်ပါတယ်သူတို့အကောင့်မှာလည်းဒီလိုမျိုးပရာလောကဝိညာဉ်ဗီဒီယိုတွေအများကြီးတင်ပေးနေတာဖြစ်တော့ကြောင့်မလို့တော့ရောက်ကြည့်ရှုလို့ရရဲဆိုတဲ့အကြောင်းပြောချင်ပါတယ်ရှင်ဒီနေ့တက်ကတော့ဒီလောက်ပါပဲနောက်နေ့မှာတိကျပုံပုံကောင်းမွန်တဲ့ဗီဒီယိုနဲ့ပြန်လာခဲ့ပါမယ်အားလုံးပဲဘိုင်မယ်ပါရှင်